Ngeberapa dia? Kita yang foto orang-orangnya. Kalau lihat foto itu begini nih. Tuh Bu, Bapak ini kita ratusan jadi artis satu hari. Ya Bapak Ibu nih, tidak semua bis seperti ini Pak. Hanya tertentu bisnya. Olah kan gue itu. Orang yang pikiran ada beban belas. Mobilnya itu lagi di depan tuh. Nungguin lagi mobilnya. Ayo lo berhenti dia. Ayo lo berhenti dia. Bilangin. Dikejar tunggu nama mobil itu. Ih, Suruh ganti kayak punya duit. Udah Gus, 3 menit Gus.